32 ans après Serge Gainsbourg, Jane Birkin est morte à l'âge de 76 ans ce dimanche 16 juillet. Ensemble, ils ont formé l'un des couples les plus mythiques de leur génération. De cette union est née Charlotte Gainsbourg qui a suivi très jeune les traces de ses célèbres parents en se lançant dans le cinéma et dans la chanson. Jane Birkin et Serge Gainsbourg se sont rencontrés sur le tournage du film Slogan de Pierre Grimblat en 1969. À l'époque, Serge Gainsbourg est déjà un auteur-compositeur-interprète renommé. Occasionnellement, il intègre des rôles d'acteur. Dans Slogan, en plus d'être l'auteur de la bande originale, il incarne l'un de ses premiers rôles importants. Jane Birkin, elle, vient d'arriver en France pour tenter une carrière d'actrice après avoir épousé le compositeur anglais John Barry, auteur de plusieurs musiques du film James Bond. Avant de divorcer, le couple a eu une fille, Kate, née en 1967. Très vite, Jane Birkin et Serge Gainsbourg vont apparaître comme l'un des couples les plus sulfureux. La chanson Je t'aime point moi non plus, qu'ils interpréteront en duo, va renforcer ce côté provoquant qui fera jaser. Initialement écrite pour Brigitte Bardot, la chanson va se classer en tête des ventes en 1969 et sera jugée obscène par certains. Succès et scandale marqueront le début de l'histoire d'amour entre la belle anglaise à l'accent charmant et l'homme à la tête de chou. Un album intitulé Serge Gainsbourg, Jane Birkin suivra la même année. Jane Birkin et Serge Gainsbourg, entre passion, alcool et violence. Jane Birkin et Serge Gainsbourg seront sous le feu des projecteurs constamment. Les photographes et les journalistes ne leur laisseront que peu de moments de répit. L'arrivée de Charlotte en 1971 ne va pas calmer la ferveur qui est née autour de ce couple devenu mythique. Dans les années 70, Jane Birkin et Serge Gainsbourg seront de toutes les soirées et événements glamour en parallèle de leur carrière. Elle interprétera des rôles dans des comédies. De son côté, la carrière de Serge Gainsbourg décollera avec l'écriture de ses plus grands tubes. Entre succès et polémique, le couple se sépare en 1980 sur fond d'alcool et de violence après plus d'une décennie de passion. But there's all times through the rough times